Pabrikan Yamaha siap melakukan perubahan besar menjelang perhelatan MotoGP 2019. Rencana perombakan tak bisa ditawar lagi setelah pada musim lalu Yamaha tampil jauh di bawah harapan. Kemenangan finalis diraih pada MotoGP Australia 2018. Itu menyudahi puasa kemenangan Yamaha dalam 25 balapan beruntun. Meski begitu, Yamaha belum bisa bernapas lega. Saat ditanya tentang rencana perombakan di kubu timnya, bos Yamaha, Jim Jarvis tak bersedia menerangkan secara mendetail. Dia hanya mengatakan Yamaha akan menambah teknisi untuk memastikan motor mereka bisa bersaing kompetitif, terutama dengan Ducati dan Honda. Saya tak bisa membeberkan rencana perombakan tim. Saya minta maaf, terlalu dini untuk membicarakannya. Saya hanya bisa mengatakan perubahan jelas dilakukan di berbagai sisi, dengan berbagai parameter. Karena tim ini akan berbeda pada tahun depan, kata Jim Jarvis seperti dilansir Crash Rabu, tanggal 7 bulan 11 tahun 2018. Viñales akan mengganti kepala kru, jadi akan ada perubahan di Yamaha. Wilco Zellenberg, pelatih balap Viñales, akan pindah ke tim Sik Racing. Dia akan memiliki analis performa pembalap baru di sisinya. Dua orang penting di sisinya akan berubah, itu di sisi Viñales, tambah Jarvis. Jim Jarvis juga mengatakan berbagai perubahan itu dilakukan untuk merampungkan berbagai masalah yang dihadapi Yamaha. Jadi benar, akan ada banyak perubahan dalam organisasi kami. Tentu saja dalam upaya kami merampungkan berbagai masalah, terang Jarvis. Saya tak bisa berkata lebih banyak lagi. Kami akan punya lebih banyak teknisi dan teknisi baru, tapi tak bisa mengatakan di bagian apa, sambung dia, tentang rencana Yamaha menghadapi MotoGP 2019.